Tawaran ini yang dikedepankan oleh orang-orang Quraisy kepada Rasulullah, tawaran itu berdasarkan dengan apa yang difahami oleh mereka, bahwasanya Nabi berdakwah ini adalah untuk salah satu daripada tiga itu. Oleh sebab itu yang ditawarkan tiga, tak ada yang lain. Sebab dituduh tujuan dalam berdakwah untuk salah satu daripada tiga, atau dua, atau ketiga-tiganya sekali. Ianya memberikan gambaran kepada seluruh pendakwah setelah para anbiya, bahwasanya tiga ini yang menjadi cabaran kepada pendakwah. Kalau ini menjadi satu umpan kepada orang-orang musyrik untuk menghalang Nabi berdakwah dengan tiga: harta, wanita, dan tahta. Dan pada tiga ini ramai para pendakwah yang tergelincir, imma pada ketiga-tiganya atau salah satu daripada tiga, karena ia menjadi cabaran yang berat. Ma turikat ba'di fitnatun asyaddu 'ala rijali minan nisa. Tidaklah fitnah yang paling berat bagi kalangan umatku yang laki-laki melebihi daripada fitnah perempuan. Terkadang dia boleh menang berhadapan dengan duit, terkadang dia boleh menang berhadapan dengan jawatan, sampai kepada syahwat dia boleh kalah. Oleh sebab itu, tawaran orang-orang musyrikin kepada Nabi, duit dulu, pangkat, kemudian perempuan. Ini yang menjadi slogan kepada para anbiya bila menyampaikan dakwah, mengatakan kepada kaumnya, la as'alukum alaihi ajra, saya tak minta apa-apa daripada kamu. Lalu bagaimana dengan pendakwa-pendakwa yang dia menerima pemberian hadiah? Adakah itu termasuk dia mengharapkan sesuatu daripada apa yang disampaikan? Pendakwah juga tidak boleh mengatakan, kalau tidak diberi, saya nak makan apa? Anak saya nak beli pampers macam mana? Surat Asy-Syura adalah salah satu surat di dalam Al-Quranul Karim yang diturunkan di kota Mekkah. Dengan demikian, atau sebelum hijrah, maka dinamakan surat Makkiyah. Surat ini digolongkan dalam surat namanya Al-Mathani. Al-Mathani yakni surat yang kurang daripada 100 ayat, kurang 50 something, surat Asy-Syura ini, maka dinamakan surat Al-Mathani. Kalau surat itu dalam ulumul Quran, kalau surat itu namanya At-Tiwal, surat itu panjang ratusan, 200 lebih, itu namanya At-Tiwal. Kalau 100 dan lebih sikit namanya Al-Mi'in, daripada kata mi'ah, 100. Kalau di bawah 100 namanya Al-Mathani. Kemudian ada surat namanya surat Al-Mufassal. Surat Mufassal atau Qisarus Suwar, surat yang pendek-pendek macam Wadduha ke bawah. Ada membezakan antara Al-Mufassal dengan surat Qisarus Suwar. Al-Mufassal sebelum Wadduha. Yang Qisar, yang pendek, Wadduha ke bawah. Ini istilah yang digunakan pakai di dalam ulumul Quran. Surat Asy-Syura diturunkan atau dinamakan surat Makkiyah, dan dibahaskan dalam hadis ini mengenai ayat dalam surat tersebut dinamakan surat Asy-Syura disebabkan oleh kerana ada anjuran untuk bermusyawarah. Nah, maka dalam surat Asy-Syura ada dinyatakan firman Allah Subhanahu wa taala, "Qul la as'alukum alaihi ajran illa al-mawaddata fil qurba." Katakan wahai Rasulullah Muhammad kepada kaum kamu, kepada orang-orang Quraisy, kepada umat manusia. Di sini khitab mempunyai beberapa maksud. Qul, katakan. Kepada siapa nak kata? Fahimtum? Ada yang mengatakan bahwasanya ini ayat menjadi jawaban kepada orang-orang Quraisy. Orang-orang Quraisy menuduh Rasulullah bahwasanya Nabi ini mengharapkan sesuatu daripada dakwahnya, nak sesuatu daripada menyampaikan dakwah. Mungkin sesuatu itu bersifat kebendaan atau kedudukan dengan tuhmahan-tuhmahan yang macam-macam. Maka dalam hal ini Allah Subhanahu wa taala menyuruh Nabi jawab.
kepada orang-orang yang menuduh kepada Nabi kalau beliau berdakwah menginginkan sesuatu bersifat kebendaan, maka diingatkan oleh Allah supaya jawab kepada mereka, qul, katakan kepada mereka. Kalau disuruh di sini qul bermakna ada orang yang bercakap sesuatu kemudian disuruh jawab oleh Allah Subhanahu wa taala. La as'alukum alaihi ajran. Saya tak minta apa-apa balasan daripada kamu. Di dalam Al-Qur'anul Karim yang menjadi cabaran kepada pendakwah dan para anbiya sebagai penghulu kepada pendakwah itu adalah dituduh menginginkan mengharapkan sesuatu daripada dakwahnya. Tuduhan menginginkan sesuatu daripada dakwah imma bersifat kebendaan atau pangkat ataupun syahwat. Oleh sebab itu, ketika baginda Rasulullah berdakwah, didatangi oleh pembesar Quraisy, ditawarkan 3 perkara supaya berhenti dalam berdakwah. Sebab mereka menyangka Nabi dakwah ini menginginkan salah satu daripada 3. Apa itu? Harta, atau tahta, atau perempuan. Maka mereka datang kepada Rasulullah, ya Muhammad, kalau kamu dakwah ini mau jadi orang yang banyak duit, kami kumpul duit sehingga engkau menjadi orang yang paling kaya di antara kami. Kelas berhenti dah dakwah ini, tak payah. Kalau kamu mahu kedudukan, kekuasaan, jawatan, kami lantik kamu sebagai ketua. Kami tak akan putuskan apa-apa kecuali rujuk kepada kamu dulu. Yang penting berhenti berdakwah. Dan kalau kamu mahu dengan kamu berdakwah semua ini, nakkan perempuan, ini syahwat, kami cari yang paling cantik untuk kamu. Tawaran ini yang dikedepankan oleh orang-orang Quraisy kepada Rasulullah, tawaran itu berdasarkan dengan apa yang difahami oleh mereka, bahwasanya Nabi berdakwah ini adalah untuk salah satu daripada 3 itu. Oleh sebab itu yang ditawarkan 3, tak ada yang lain. Sebab dituduh tujuan dalam berdakwah untuk salah satu daripada 3 atau 2 atau ketiga-tiganya sekali. Ianya memberikan gambaran kepada seluruh pendakwah setelah para anbiya bahwasanya 3 ini yang menjadi cabaran kepada pendakwah. Kalau ini menjadi satu umpan kepada orang-orang musyrik untuk menghalang Nabi berdakwah dengan 3. Harta, wanita, dan tahta. Dan pada 3 ini ramai para pendakwah yang tergelincir. Imma pada ketiga-tiganya atau salah satu daripada 3. Karena ia menjadi cabaran yang berat. Salah seorang yang hidup di zaman Nabi Musa namanya Bal'am bin Ba'ura. Salah seorang alim, salah seorang yang dia dikenali dengan doa yang mustajab. Tapi dia tergelincir karena duit. Sehingga diceritakan oleh Allah di dalam Al-Quranul Karim tentang Bal'am ini yang mendoakan keburukan untuk Nabi Musa. Dah tahu ini Nabi, dah tahu ini Rasul, didoakan kehancuran semata-mata untuk mendapatkan duit. Fahimtum? Ma turikat ba'di fitnatun asyaddu 'ala rijali minan nisa. Tidaklah fitnah yang paling berat bagi kalangan umatku yang laki-laki melebihi daripada fitnah perempuan. Terkadang dia boleh menang berhadapan dengan duit. Terkadang dia boleh menang berhadapan dengan jawatan. Sampai kepada syahwat dia boleh kalah. Oleh sebab itu, tawaran orang-orang musyrikin kepada Nabi, duit dulu, pangkat, kemudian perempuan. Faham tom? Ini yang menjadi slogan kepada para anbiya bila menyampaikan dakwah, mengatakan kepada kaumnya, la as'alukum alaihi ajra. Saya tak minta apa-apa daripada kamu. Lalu bagaimana dengan pendakwa-pendakwa yang dia menerima pemberian hadiah?
Adakah itu termasuk dia mengharapkan sesuatu daripada apa yang disampaikan? Di dalam seseorang menyampaikan apa yang diamanahkan dalam menyampaikan ilmu yang wajib, maka menyampaikannya adalah wajib. Di dalam menyampaikan yang wajib, yang memberi balasan adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Adapun apa yang ada di dalam hati orang itu, akan niatnya, nawaitunya, antara dia dengan Tuhan. Kita tidak boleh melihat, wih pendakwa ini keretanya bagus ini berapa dia punya rate ini ya. Tak boleh seperti itu. Kenapa awak menghukum hati orang? Faham tak? Bagi mereka yang menyampaikan ilmu, hendaklah dia mempunyai satu tanggung jawab dan ketulusan antara dia dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bila ia menjadi penyambung lidah kepada para anbiya, mesti dia mengatakan dan sebagai prinsip, qul la as'alukum alaihi ajran. Saya tidak minta apa-apa balasan, antara dia dengan Tuhan. Pendakwah juga tidak boleh mengatakan, kalau tidak diberi, saya nak makan apa? Anak saya nak beli pampers macam mana? Sampailah mencurigakan tentang jaminan rezekinya Allah untuk makan tak boleh. Semut makan. Janganlah juga lemah dalam iman. Di dalam kita berkeyakinan setiap rezeki ada dijamin oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bukanlah aib bila pendakwah bekerja walaupun dia berdakwah. Faham tom? Jadi dalam hal ini masing-masing memiliki hubungan dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala pada apa yang ada di dalam hatinya. Inti dalam berdakwah mengikut para anbiya, la as'alukum alaihi ajran. Bolehkah para pendakwah itu menerima hadiah dan sagu hati? Silahkan, tapi jangan mengharap. Bila mengharap, di sini ia bertentangan dengan la as'alukum alaihi ajran. Aku tak mengharapkan apa-apa, sementara dia mengharap. Faham dong? Bila tidak mengharap diberi, rezeki yang dikasih. Dalam hal ini, kena dibezakan antara keduanya. Dakwah bukan profesi untuk mendapatkan keuntungan. Tapi dakwah adalah taklif dari Allah untuk disampaikan karena itu tugas para anbiya. La as'alukum alaihi ajra. Faham dong? Hada berkenaan dengan cabaran para anbiya dalam berdakwah dan juga cabaran penerus para anbiya di dalam berdakwah. Oleh sebab itu berhati-hati dengan tiga ini. Dengan harta, dengan kedudukan, dan juga dengan perempuan. Faham dong? Sekarang pun zaman macam-macam. Suka selfie, sudahlah itu ustaz tu pakai songkok, pakai serban, perempuan ambil gambar pula. Tak manis. Jangankan kepada pendakwah, kepada yang bukan muhrim saja tak manis. Nak buat kenang-kenangan, carilah yang muhrim. Buat kenang-kenangan tak apa, yang bukan muhrim kenapa nak jadi kenang-kenangan? Awak bukan muhrim dengan dia. Faham tuh? Sekarang ini zaman sudah tak ada beza antara pendakwah ulama dengan artis. Semua ambil gambar. Syekh pegang dia punya bahu, klik dia. Sopan santun mana? Adab mana? Macam mana nak menempatkan orang itu yang dihormati, disanjung karena ilmunya, macam dengan orang yang ada entah terkenal karena apanya aja. Fahim tuh? Al-Imam An-Nawawi, ini Imam An-Nawawi datang daripada Asy-Syam berziarah ke kubur Imam Syafi'i. Jaraknya jauh. Imam Syafi'i permulaan abad yang ketiga, Imam Nawawi itu abad ke-6.
ziarah sampai di mana, di Mesir, di Kahira, nampak Masjid Al-Imam Syafi'i. Daripada jauh nampak. Berdiri di situ baca doa, selesai balik. Engkau datang jauh-jauh nak pergi ziarah, nampak daripada jauh itu masjid, kemudian patah balik. Pergilah dalam. Katanya kalau Syafi'i hidup, makam aku dengan dia, akulah di sini nih. Nak mendekat tak berani. Karena adab dan hormat. Dah tak ada, sudah meninggal. Halnya, makanahnya, makamnya, dia daripada jauh dia. Faham tuh? Kata Imam Syafi'i, kalau Malik ada di hadapan saya, Imam Malik maksudnya, nak buka lembaran buku itu pelan-pelan. Karena tak mau mengganggu. Al-Imam Abu Hanifah tidak pernah menghulurkan kakinya ke arah rumah gurunya. Padahal ada 3 lorong antara rumah dia dan rumah gurunya. Hari ini punya tren. Ustadznya pun satu hal juga kadang-kadang ya. Kena hormat. Kena jaga marwah, jaga adab. Fahim tom? Semata-mata juga karena menjaga ilmu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Fahim tom? Ini tak ada sendiri siapa-siapa ya, tidak ada. Qala illa al-mawaddata fil qurba qul la as'alukum alaihi ajran illa al-mawaddata fil qurba. Saya tidak mengharapkan apa-apa balasan, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, disuruh oleh Allah berkata demikian. Illa al-mawaddata fil qurba, kecuali sayang, cinta pada al-qurba. Apa al-qurba? Dalam hadis ini dinyatakan bahwasanya di setiap kabilah di Mekah ini mesti ada hubungan kekerabatan dengan baginda Rasulullah. Maksudnya adalah, hai orang-orang musyrik, hai orang-orang Quraisy, kalaupun kamu tidak beriman kepada aku sebagai nabi, tetapi masih ada kekerabatan aku dengan kamu daripada satu rumpun, daripada satu kabilah, kalaupun kamu tidak mau beriman, aku minta kamu jangan ganggu kekerabatan. Karena masih ada hubungan kekerabatan antara kami dengan kamu. Demikian baginda Rasulullah dalam hadisnya mengatakan, wahai orang-orang Quraisy, kalaupun kamu tidak beriman, yang ada antara kamu dengan aku adalah hubungan kekerabatan. Sa'abulluha bibalaliha. Saya akan basahi kekerabatan ini dengan menyambung silaturahim, hatta tidak beriman kepada Nabi SAW. Yakni menggambarkan pada hadis ini tidak ada sebab untuk orang itu putus silaturahim hatta dengan keluarga yang bukan Islam. Hatta dengan keluarga yang bukan Islam. Ini maksud daripada penafsiran pertama daripada kalimat al-qurba. Penafsiran yang kedua, apakah al-qurba itu? Al-qurba yang dimaksudkan adalah amalan baik yang mendekatkan kamu kepada Allah. Itu yang saya harapkan. Saya tidak minta balasan kepada kamu harta, duit, perempuan, tak. Yang saya harapkan kepada kamu qurba. Apa itu? Amalan baik kamu yang mendekatkan kamu kepada Allah. Kalimat qurba daripada kata qaruba. Qaruba itu dekat. Bila disebutkan qurba, yakni sesuatu yang dekat. Ya, maknanya amal baik yang mendekatkan kamu kepada Allah Subhanahu wa taala. Oleh sebab itu dalam Quranul Karim ketika difirmankan berkenaan dengan 2 anak Adam yang bersedekah, diungkapkan oleh Allah, id qarraba qurbanan fatuqbila min ahadihima wa lam yutaqabbal minal akhar. Wa tul alaihim naba abnai Adam id qarraba. Ceritakan kedua anak Adam ketika masing-masing daripada keduanya qarraba, mendekatkan amalan untuk mendekatkan kepada Allah. Qurbanan, amal ibadah mendekatkan kepada Allah. Kurban itu bukan hanya sembelihan kurban saja,
yakni merujuk kepada setiap ibadah. Karena setiap ibadah itu ditujukan kepada Allah, maka ibadah itu amalan yang mendekatkan kepada Allah. Maka diberi nama qurba. Ini penafsiran yang keberapa? Yang kedua. Yang pertama tadi apa penafsirannya? Penafsirannya adalah hubungan kekerabatan Nabi dengan orang-orang Quraisy. Yang kedua adalah merujuk kepada amal ibadah mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Yang ketiga adalah qurba di sini merujuk kepada ahli keluarga Nabi sallallahu alaihi wasallam, Siti Fatimah, Sayyidina Ali dan juga Sayyidina Hasan dan juga Sayyidina Husain. Ketika Sayyidina Ali Zainul Abidin bin Husain bin Ali bin Abi Talib diikat dengan rantai daripada Baghdad atau daripada Basrah, daripada Irak, ya, daripada Karbala, setelah peristiwa Karbala, diikat, digari dan dibawa pergi masuk ke Kufah. Ketika dibawa masuk ke Kufah, orang-orang di situ memaki. Kamu pemberontak, kamu pengacau, kamu begini, kamu begitu. Orang-orang di sekeliling. Orang-orang di sekeliling situ dapat informasi kalau kedatangan Sayyidina Husain dan keluarganya semua adalah untuk memberontak. Mereka tak tahu kalau yang datang ini cucu Nabi, cicit Nabi, orang-orang diridhai oleh Nabi, keluarga Nabi semua. Manipulate informasi. Korban informasi. Yang berlaku dulu banyak dengan berlaku sekarang. Yang jadi korban informasi. Rakyat di situ dapat info, ini pemberontak. Maka ketika digiring masuk, maka dimaki, kamu pemberontak, kamu begini, kamu begini, kamu begitu. Dimaki habis. Maka Sayyidina Ali Zainul Abidin yang kita diikat waktu itu mengatakan kepada yang maki, adakah kamu baca dalam Al-Quranul Karim firman Allah Subhanahu wa taala, "Qul la as'alukum 'alaihi ajran illa al-mawaddata fil qurbah"? Katanya, "Ya." Kamu tahukah siapa qurba itu? Katanya keluarga Nabi Muhammad. Ya, kamilah orang itu. Oh, macam mana diberitahu kepada kami kamu pemberontak, kamu datang untuk mengacau, kamu baru dapat diketahui kalau mereka bukan seperti apa yang disebarkan oleh para penguasa yang zalim pada waktu itu. Intinya dalam hal ini yang ingin menjadi dalil, menurut Ali Zainul Abidin bin Husain, al-qurba yang dimasukkan dalam ayat ini adalah merujuk kepada ahli keluarga Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yaitu 5 yang dikatakan ahli al-kisa. Dalam Mu'jam al-Imam At-Tabarani dan juga beberapa kitab hadis yang lainnya, saat turun firman Allah Subhanahu wa taala, "Innama yuridullahu liyudhiba ankum rijsa ahlal baiti wa yutahhirakum tathira." Sesungguhnya Allah berkehendak untuk mensucikan kamu wahai ahlul bait daripada kotoran dengan sesuci-sucinya. Nabi panggil Siti Fatimah, kemudian Sayyidina Ali bin Abi Talib, kemudian Sayyidina Hasan dan Sayyidina Husain. Diambillah kain, ditutupi mereka berlima. Kemudian Jibril masuk di dalam. Ummu Salamah sebagai perawi kepada hadis ini ingin masuk ke dalam. Kata Nabi, "Anti ala khair." Kamu berada di tempat yang baik, tapi tidak diizinkan masuk di dalam kain itu. Kain itu namanya kiswah atau kisa. Oleh sebab itu dinamakan ahlul kisa. Ahlul kisa maksudnya keluarga yang dilindungi dengan kain. Siapa meriwayatkan? Ahlus sunnah wal jamaah, bukan orang lain. Kita kan kalau sudah bahas tentang ahlul bait, oh ini Syiah ini. Wa illa kalau tidak, Sayyidina Abu Bakar Syiah, Sayyidina Umar Syiah. Kalau Sayyidina Abu Bakar mengatakan dalam Sahih Al-Bukhari, mengatakan urgubu Muhammadan fi ali baitih. Jagalah Muhammad itu pada keluarganya. Sehingga orang-orang berebut nak jaga keluarga Nabi karena menjaga Rasulullah. Rasulullah sudah wafat.
Katanya jaga hak Rasulullah walaupun sudah wafat pada keluarganya, kamu menjaga keluarganya, kamu jaga Rasulullah. Fahim tu? Kalau Sayyidina Umar bin Khattab bila membagi harta harta Baitul Mal, bila sampai daripada keluarga Nabi Al-Hasan atau Husain, maka diberi lebih daripada anaknya. Lebih daripada anaknya. Kata anaknya, "Abui, ayahku, aku ni anakmu. Engkau bagi dia lebih daripada anakmu sendiri." Kata Sayyidina Umar mengatakan, dia lebih baik daripada engkau, ayah dia lebih baik daripada ayah engkau, dan datuknya adalah Rasulullah. Kata Sayyidina Umar bin Khattab. Wahai bagak Syiah Sayyidina Umar bin Khattab. Wallah, kalau Sayyidina Umar Syiah, Sayyidina Abu Bakar Syiah, kita ikut Syiah Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar. Tak mau ikut Syiah orang-orang cakap-cakap itu di luar. Bila cakap Ahlul Bait, ini Syiah dah. Oh, Ba'din nak diletakkan di mana ni hadis semua? Nak dimasukkan dalam laci. Faham tu? Kalau dalam hadis Nabi Muhammad SAW, dalam Sahih Muslim, katanya, "Inni tarikum fikum as-saqalain." Aku tinggalkan kepada kamu dua pusaka. Kalau kamu berpegang kepada dua pusaka ini, kamu tidak akan sesat selama-lamanya. Sehingga keduanya datang kepada aku. Apa itu? Kitabullah wa itrati ahli baiti. Al-Quran dan juga ahli keluarga aku. Dan untuk dijaga. Yang meriwayatkan Imam Muslim, kitab terbaik kedua setelah Imam Bukhari. Imam An-Tirmidzi mengatakan, "Udzakirukumullah fi ahli baiti, udzakirukumullah fi ahli baiti, udzakirukumullah fi ahli baiti." Aku ingatkan kamu ahli keluarga aku. Aku ingatkan kamu ahli keluarga aku. Aku ingatkan kamu ahli keluarga aku. Sesungguhnya keduanya tak akan berpisah sehingga kedua-duanya datang kepada aku nanti di telaga. Quran dan juga Ahlul Bait. Sekali lagi, Ahlul Bait mengikut yang difahami oleh Ahli Sunnah. Faham tak? Jadi dalam hal ini kita hendak memahami konsep yang ada dalam Ahli Sunnah wal Jamaah. Memuliakan Ahlul Bait karena kekerabatannya dengan Nabi. Memuliakan sahabat karena persahabatannya dengan Nabi. Semua mulia karena ada kaitan dengan Nabi. Mahu itu sahabat, mahu itu Ahlul Bait. Serendah-rendah sahabat berbandingkan dengan sahabat-sahabat yang lain, semua tak ada yang rendah. Tapi level berbandingkan dengan sahabat yang lain yang berilmu, yang lebih awal masuk Islam, nak dibandingkan sealim-alimnya tabi'in, masih lebih mulia sahabat. Hatta ibadahnya tabi'in lebih banyak daripada sahabat. Hatta ilmunya tabi'in lebih banyak daripada sahabat. Sahabat lebih mulia. Apa sebab? Sahabat tengok Nabi, tabi'in tak tengok Nabi. Ini tengok mendapat kemuliaan seperti itu, yang ada hubungan kekerabatan dengan Nabi macam mana? Faham tu? Hada yang difahami di dalam Ahli Sunnah wal Jamaah. Kata Sayyiduna Umar bin Khattab, gal Islamnya Abu Talib lebih aku senangi berbandingkan kepada Islamnya ayahku. Apa sebab? Islamnya Abu Talib menggembirakan Rasulullah. Sebab pak saudaranya Rasulullah. Hatta Sayyidina Umar mendahulukan kekerabatan baginda Rasulullah SAW pada agihannya tadi, pada kata-katanya, dan juga pada sikapnya. Faham tak? Kata beliau mengatakan kepada Sayyidina Ali bin Abi Thalib, kepada Sayyidina Ali, celaka sebuah tempat kalau tidak ada Abul Hasan. Maksudnya Sayyidina Ali bin Abi Thalib. Selalu merujuk kepada Sayyidina Ali dalam mengambil keputusan-keputusan yang diputuskan oleh beliau. Walhasil, jadi ada 3 pendapat berkenaan dengan Al-Qurba. Yang pertama, merujuk kepada kerabat Nabi yang ada di Mekah untuk tidak diputuskan walaupun mereka tidak beriman kepada Nabi. Yang kedua, merujuk kepada amalan baik yang bila diamalkan mendekatkan diri kepada Allah. Yang ketiga, merujuk kepada ahli keluarga Nabi yang khusus. Mereka untuk dicintai, hak mereka adalah dicintai seperti mana diminta oleh Nabi SAW melalui firman Allah Subhanahu wa taala, "Qul la as'alukum alaihi ajran illa al-mawaddata
fil qurba. Fil hadis mengatakan, ya Ali la yuhibbuka illa mu'min wa la yabghaduka illa munafiq. Ali, tidak ada yang suka kepada engkau kecuali dia orang yang beriman. Tidak ada yang benci kepada engkau kecuali orang-orang yang munafik. Hal yang sama pernah Nabi katakan kepada orang Ansar, hubbul ansar minal iman wa bughdul ansar minan nifaq. Cinta orang Ansar, sifat orang beriman, benci orang Ansar, sifat orang munafik. Di sini Nabi menempatkan antara sahabat dan Nabi menempatkan tentang ahli keluarga. Fahimtum? Ada berkenaan dengan mauqif sikap ahli sunnah wal jamaah kepada ahlul bait dan juga kepada sahabat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dijadikan di dalam Islam mencintai sesuatu itu bahagian daripada qurbah ilallah. Mencintai sesuatu mendekatkan diri pada Allah Subhanahu wa taala. Tahukah kita Anas bin Malik ini kan Allah. Ini bahasa cinta nih kan ya. Yang dijadikan oleh Anas sebagai sebab untuk dekat dengan Nabi. Katanya, aku hidangkan makanan pada Nabi dan aku letakkan labu. Pertama dimakan oleh Nabi, labu. Kata Anas, mula dari itu aku suka labu. Yani mula dari itu bila? Mula dia nampak Nabi suka labu, dia suka labu. Sebelumnya dia tak mungkin biasa dengan labu. Dikaitkan selera makan tu pada selera Nabi dalam makanan. Faham tu? Abu Ayyub Al-Ansari menghidangkan makanan bawang putih. Nabi tak makan sebabkan Nabi takut bau mulut yang tak sedap ketika berbicara dengan malaikat. Kata Nabi, saya tak makan ini sebab saya berbicara yang kamu tidak nampak kepada dia. Maka kata Abu Ayyub, mula daripada itu aku tak makan bawang putih. Anas bin Malik melihat Nabi suka labu, diikat sukanya dengan sukanya Nabi, seleranya. Abu Ayyub nampak Nabi tak makan itu bawang putih, dia pun ikut, aku tak makan juga. Ya, ini mereka punya ikut dengan baginda Rasulullah SAW apa yang disuka oleh Nabi, hatta kepada makanan. Kalau makanan yang disukai oleh Nabi itu disenangi oleh Nabi, Anas bin Malik menirunya, apatah lagi yang lain. Bukankah ahli keluarga Nabi disukai oleh Nabi? Bukankah cucunya disenangi oleh Nabi SAW? Husainun minni wa ana min Husain. Saya bagian dari dia, Husain bagian daripada saya cucu, dan saya bagian daripada Husain. Oh mana? Kita pun juga pening macam mana itu sekarang Nabi bagian daripada Husain. Kalau Husain bagian daripada Nabi memang cucunya, tapi Nabi bahagian daripada Husain. Qal ahabballahu man habba Husaina. Allah akan sayang kepada orang yang suka kepada Sayyidina Husain. Mafhumnya juga, yang benci juga akan dibenci juga oleh Allah Subhanahu wa taala. Fatimah bid'atun minni. Fatimah bagian daripada daging aku. Akan menggembirakan aku siapa menggembirakan dia, akan menyusahkan aku siapa menyusahkan dia, kata Nabi SAW. Pada umumnya orang-orang beriman, Nabi SAW berdoa, doanya itu minta cinta kepada orang-orang yang saleh. Allahumma inni uhibbuka, Allahumma inna nas'aluka hubbaka wa hubba man yuhibbuk. Ya Allah, aku mohon kepada engkau cinta engkau dan cinta orang yang cinta kepada engkau. Sehingga dijadikan cinta kepada orang yang cinta kepada Allah, cinta kepada Allah Subhanahu wa taala. Ahibbullah lima yaghdukum min ni'amih. Cintailah Allah karena dia bagi nikmat kepada kamu. Wa ahibbuni li hubbillah. Cintai aku karena cinta kamu pada Allah. Wa ahibbu ahla baiti li hubbi. Cintailah ahli keluarga aku karena cinta kamu pada aku. Itu permintaan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ayah kalau begitu kalau ahli keluarga Nabi ini berbuat dosa kemudian tak berdosa, tetap berdosa. Tak ada siapa boleh selamat daripada dosa. Dosa-dosa mau daripada keturunan Nabi atau bukan, mau keturunan sahabat atau bukan, raca syarak itu menjadi kayu ukur betul atau tidak, salah atau tidak, maksiat atau tidak. Yang melanggar syariat
tetap itu salah siapapun dia. Namun perintah untuk menghormati dan mencintai tetap ada. Bukan yang dibenci adalah zat, tapi perbuatan. Kalau dia bersalah. Rabbal alamin ya Rahmanu ya Rahim, salli Rabbi wa sallim ala khairil